Allahumma salli ala Muhammad. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala na ikoi punamakpo Ramadan al Mubarak ki mate magulairaba roza sing henwangam hanbiri amasung atopa amal sing ikoi pagtopa ngam hanbiri adubunung sizraba chilena sing adungloba ahalaman adungloba anaya kayamas lairi roza henba ngamda patanatana ko na haire roza sing adugi kaza sing bangam lakpagi thaza basu laitraba adungloba mioi sei khoi girakta lairi bare adoi taragadi adungloba mioi sing adugi damak oina Ramazanul Mubarak ki roza gi farziyat ase maaf oibra makoi gi matakta roza ase farz oidabra makoi roza hendrasu yabra masung ko na makoi kaza sing drasu yabra makoi gi damak kari karma masalano yenggi unu sizra bechile na masung ekoi gi din ekoi gi islam asigi syariat ase lu ase asukimmatik laiba amasung mioiba kudimakna inba ngamgada batu mamakal gi syariat ngaktani Allah subhanahu wa ta'ala na Quran Karim gi manungda la yukallifullahu nafsan illa wus'aha hai khabari mioi ama fawda mahaki pagalna mahaki saktina tawbang moi de makal gi po sak ama fawbai khoi gi koktakta polumon Allah na thogat pidef aduna khudakta somasung kona su roza hen bangam bagi thazabalai traba mioi sing adugi mak oina su shariati islam na Ramadan gi roza gi matang asida masail thambiram da banate Tabu hariba masla asna ikoina yamna monna yamna cheksinna khangzin ge dabasi karino hai matamda karma mioi no hariba mioi sing adugi damak oina Ramadan al Mubarak ki tha asda roza Hendrabsu Yaba amasung konna roza sing adugi qaza gi mahutta atopa mahut sinna pasak fidya haina sari ana thamlam libase masi koi khangdo kong thok tai adum loba mioi sing adugi manung dagi ahan mada matam sang na naduna Mr. da fong da taduna lerak nabo roza henba ngambagi pangal si suklai bak laita batana ko na fagla akan da roza henba ngamakani hariba matamadu da kaza sing bagi moka laigani haibagi thaza basulai traba adum lawa wakal gi anaba mi natragana chahi yambana maram orakan da masagi pangal thona mangsin khrawa amasung maaf amuk fagla akan da roza henba si yani haibagi thaza balai traba adugloba mioi sing adugi damak oina fidyana mahut sinba yai roza amamom gi mahotta fidya pithoklaga bani jaisa namaz gi matang da namaz amamom gi mahotta fidya pithoklado aduga chap manana paisa so aduga chap manana fidya pithoklaga bani roza amamom gi mahotta tobu karigumba adugloba anaba aduna Allah subhanahu wa ta'ala gi thawzal gi amuk faglaktana amuk kanglaktana ma roza henmang amlakpagi adugloba pangal thona adu mahawanda lakpa taragadi man henmangam khidraba masumana hen khidraba roza singado adugi qaza singba magi matakta farazni fidya na mohsen ba yarwai mamang na mana fidya pikhriba adugi sawab inshallah mana fangani tabu pangal lak labanina roza sing adugi qaza wana de singani ai fidya pikhrabani hena pangal lak labagi tungdasu roza sing adugi qaza singdaba yade masi koi khangzin gani pige dar fidya se kam neba namaza magi fidya pirabdo aduga chap manana roza gi nomu gi se fidya ni namaza magi fidya khona chawrakna gelo amaga pawam kelo ani tigi pawata ba mamal loina leptol kanda piribdo chawrano pa humdram taram gani madugi changni nomu gi roza mom gi pigedro fidya si ama sohari ba fidya si fakir sing miskin sing lairaba sing yatim sing adudo na piba zaruri ni Adobo madrasa masjid saba aduda piba yade masi fidya asi aduga ekoi adungloba sola naraga tadno le mioi sing adugi de bakten hena fidya piri banena Ramadan lakringi mamang da fidya pithopa madosu yade ha Ramadan horobai tungda nomu adugi fidya pira ka satpa madosu yai natragana loiselapa gida natraga mangani subada tarane subada apun boina piba madosu yai tabo Ramadan lakringai gi mamang da Ramadan yo selektingi di mamang da fidya piba yade naduga fidya piba matamda macha da piba natragana macha bi masu da piba madosu jais na te nei bi tini no sira bachele no sing aikoi gi maratge kana gumba asigumlogi fiwam da leba taragadi hariba mioi sing adag da oina roza maaf oide fidya wajib ni fidya oina ada tawhan gada bani karigumba doctor na hariba hida asi hariba leng asi torobugi tungda ikoi kuidna farakan hebagi thaza ba piraga leng ibo taragadi fidya pithoklaga baso
Allah gi zata umit tamlaga mana hek farak paga madugi roza sing adugi kaza sing bayai rojagi fidya pithoro bagi dung do bitara sallallahu namuka sehat pina bibo bitara di madugi matungda halaga hien kidriba roza sing adugi numit masing sing adugi adumak kaza hienba faraz ni masi ni masalah kara masing lo masalah sing si koi khangzin ge dabani Allah subhanahu wa ta'ala na din gi har ahkam sing gi marwa masalah sing se mafu fana khangzila ga masing matung na amal to bang bagi tawfiq pina bibo sana wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.